Maen nhw wedi rhoi deadline o 2 wythnos i ni. Os nag oes cytundeb ar y ford erbyn ni fydden nhw'n tynnu'r plug. Dwi eisiau chdi ofyn Huw eto os gan i'r entir tir. Beth yw'r pwynt? Pam mae fe mor anodd i chi gyd derbyn beth oedd eich mam i se? Na, yw'r ateb. Beth ddigwyddodd i Heilyn? Wel, gas ei fwrw lawr dy dad. Damwyn oedd hi. Roes i arian i Tom. Gytuno ni, bod ni byth ar y fenthyg yr clwt na to. So ti wedi twtio'r mwydroion? Pa fodreuon? Ifan drial lladd ei hunan yn Awstralia. Beth mae wedi gwerthu ti? Meg! Beth ddiawl mae hi'n neud? O'n i'n moyn i ti gael hwn. Nes ti'n newid yr ewyllus? O'n i'n gwybod, bydde ti ddim yn moyn i neb ddarllen y tudalen ola na.